Tere tulemast tutvuma NATO, Eesti NATO ühingu, Natonia mängu ja hübriidohtudega. Mina olen Krista Mulenok, Eesti NATO ühingu juhatuse esimees ja NATO ühingute katusorganisatsiooni asepresident. Kui 4. aprillil 1949. aastal on loodud NATO sõjalispoliitiline organisatsioon ja tänaseks juba 30 liikmesriigiga, siis Eesti NATO ühing on vaid 20-aastane vabaühendus, mis on loodud Taani NATO ühingu eestvedamisel ning hakkas rahvale tutvustama selle sajandi alguses NATOt kui riikide julgeolekustruktuuri ning Eesti võimalusi sellega liitumisel. Aga saime kiiremini NATOsse kui Euroopa Liitu. Ühingu eesmärgiks on tugevdada kodanikusuhet riigiga, aidates kaasa rahva kaitsetahte kasvatamisele ning seeläbi riigi suveräänsuse tugevdamisele. Ühing toetab Eesti NATO liikmeks olekut, tutvustab NATO eesmärke ja tegevust ning kaasab avalikkust, julgeoleku ja kaitsepoliitika debatti. Lisaks korraldab ühing haridusprogramme noortele ja õpetajatele nii Eestis kui ka välismaal. Eesti NATO ühingul on nüüdseks ligi 300 liiget. Oleme sõpruskond, kelle jaoks turvaline ja iseseisev Eesti on ülim väärtus. Jagame ühiseid julgeolekupoliitilisi seisukohti ning panustame riigi ja elanikkonna kaitsesse. Palju teeme ära tänu praktikantidele ja vabatahtlikele. Ühingu eestvedamisel on käivitunud küberkaitse õppesuund Põltsamaa ühisgümnaasiumis ning ka valmis saanud küberkaitse valikkursus gümnaasiumile. Oleme püüdnud tagant tõugata elanikkonnakaitse kontseptsiooni väljatöötamist ning ka kasvatada teadlikkust ÜRO resolutsioonist Naised, rahu ja julgeolek. Usume NATO Euroopa Liidu koostöösse ning korraldame ka noortele rahvusvahelisi konverentse. Ühing on ka üks Karolin Illenseri fondi asutajatest. Fond toetab vigastatud või langenud kaitseväelaste laste haridusteed ja huvitegevust. Eesti NATO ühingu tegevusi ja projekte on toetamas Kaitseministeerium, Välisministeerium, Haridus- ja Teadusministeerium, NATO peakorter ning mitmed rahvusvahelised fondid, Friedi Eberti fond, Konrad Adenaueri fond, Briti nõukogu ning palju tegevusi on ka rahastatud liikmemaksudest. Julgeolek ja turvatunne on iga kodaniku jaoks oluline igapäevaelu osa. Pole sugugi üleliigne olla hästi kursis meie endi võimaluste ja meie NATO liitlaste kavadega Eesti kaitsel. Hästi informeeritud kodanik on üks osa turvalisest riigist. Selle eesmärgi nimel Eesti NATO ühing tegutsebki. Mõningaid tähelepanuväärsemaid hetki Eesti NATO ühingu ajaloost. 2001. aastal asutatakse Eesti NATO ühing. Nõukogu esimeheks saab Kalev Stoicescu ja juhatajaks Jörgen Siil. Ühingu peamine eesmärk on tutvustada Eesti üldsusele NATOt. 2002. aastal saab Eesti ametliku kutse liituda NATOga. 26. märtsil 2003. aastal allkirjastatakse NATO ühinemisprotokollid 7 uue liikmesriigiga, kellede seas on ka Eesti. Liikmesriikides algab ratifitseerimisprotsess. Aasta hiljem annab Eesti Vabariigi peaminister Juhan Parts USA välisministrile üle Põhja-Atlandi lepinguga ühinemise kirja. Eestist saab nüüdsest NATO liige. 2. aprillil 2004. aastal heisatakse Brüsselis NATO peakorteri ees Eesti Vabariigi lipp. 2010. aastal toimub Tallinnas NATO liikmesriikide välisministrite tippkohtumine, mille üheks peakorraldajaks on ka Eesti NATO ühing. 2012. aastal toimub Eestis esimest korda ÜRO Julgeolekunõukogu resolutsiooni Naised, rahu ja julgeolek ümarlaud. 2014. aasta kevadel külastab Eestit NATO peasekretär Anders Fogh Rasmussen, millele eelnevalt kiidab Põhja-Atlandi nõukogu heaks NATO kohaloleku suurendamise Balti riikides. Viimase raames asub Tapale USA soomusüksus.
Sama aastal võidab Natonia mäng NATO noorte loomekonkursi. 2018. aastal kiidab Eesti Vabariigi valitsus heaks uue elanikkonnakaitse kontseptsiooni, mille loomisele aitas kaasa ka Eesti NATO ühingu meeskond. NATO loodi aprillis 1949 vastukaaluks suurele ja agressiivsele Nõukogude Liidule. 12 asutajariigist on tänaseks päevaks saanud kokku 30. NATO organisatsioon on eelkõige poliitiline. Sellesse kuuluvad riigid jagavad demokraatlikke väärtusi, kasutavad põhiliseks koostöövormiks konsultatsioone ja seisavad hea demokraatia ja koostöö õhustiku eest. Aga selle juures on NATO kaitseorganisatsioon, mis tegeleb põhiasjalikult oma liikmesriikide ja nende territooriumite kaitsega. Laias laastus saab riike jagada 3 suurt gruppi. Esimene grupp on NATO liikmesriigid. Liikmesriigid on siis need, kellele laienevad organisatsiooni kokkuleppest tulenevad julgeolekugarantiid, aga ka kohustused. Teine grupp on aspirantriigid, kes üritavad saada NATO liikmesriigiks ja on teel sinna, mille käigus nad peavad parandama või kohendama ühte või teist valdkonda. Kolmas suur grupp riike on partnerriigid. Ja partnerriigid on väga seinast seina. Näiteks käesoleval ajal on NATOl umbes 50 partnerriiki, kellest siis on moodustunud teatud alagrupid, kellel on mingisugune ühine huvi. Seega partnerid võivad tunda huvi näiteks vägede ehituse osas, olla seotud mõne NATO partneritele mõeldud projektiga, kus nad ehitavad uusi kaitseväevõimeid, või nad võivad olla ka nõustatud NATO spetsialistide poolt, mis puudutab kaitsesektori reformi. Samas võib see koostöö olla ka palju operatsioonilisem. Näiteks operatsioon Resolute Support Afganistanis, mis on NATO operatsioon, sellel on umbes 30 liiget. Ja on koostööformaat, mis tegeleb ka kõrges valmiduses olevate NATO vägedesse panustamisega. NATO kui organisatsiooni iseloomustab ühine väärtusbaas, aga ka ühine arusaam NATO väljakutsetest. Need väljakutsed on mitmeid, ma põgusalt puudutan 2. Üks nendest väljakutsetest on Vene Föderatsioon ja teine on terrorism. Vene Föderatsioon, olles olnud pikka aega NATO partnerriik ja ta on partner ka praegu, kuigi koostöö temaga on külmutatud tulenevalt 2014. aasta Krimmi sündmustest. Selleks, et väljakutseid adresseerida, on olemas terve rida meetmeid. Esimeseks meetmeks on plaanid. Kuna NATO on kaitseotstarbeline, siis NATOl on plaanid oma liikmesriikide kaitse teostamiseks. Plaanid vaadatakse ajas üle ja täpsustatakse vastavalt sellele, kuidas kas siis lahingu kontekst või üldine keskkond muutub. NATOl on ka kiirreageerimisväed. Kiirreageerimisvägede suurus on umbes 40 000 sõdurit ja ta on väga laiapõhjaline. Seal on õhuväge, maaväge, mereväge ja erivägesid. Lisaks kõrges valmiduses olevatele vägedele on ka etteulatatud väed. Tänavapildis olete te kindlasti näinud liitlasriikide sõdureid või lahingutehnikat. Vähem võib-olla on näha liitlasriikide lennukeid ja laevu. Teadutuntud fakt on see, et Tapal paikneb Ühendkuningriigi poolt juhitud maaväe lahingugrupp ja Ämaris asub liitlasriikide hetkel Saksa kontingendi poolt mehitatud õhuturbe lennuväeüksus. Lahingugrupp harjutab igapäevaselt kaitseväeüksustega ja ka naaberriigi Läti ja Lätis paiknevate liitlasüksustega. Oluline on NATO vägede kasutatavus üle Baltikumi lahinguruumi ja seda ka pidevalt harjutatakse. Kõrges valmiduses on Ämari lennuväljal sakslaste poolt juhitud lennuüksus, kes reageerivad tundmatule või vaenulikule lennuvahendile meie õhuruumis või selle vahetus läheduses. Krimmi sündmustele tuginevalt on NATO ümber kujundanud oma asetsemist ja lisaks lahingugruppidele paikneb Eestis alaliselt ka NATO staabielement ehk siis NFIU.
Igapäevaselt esindab Eestit NATO-s erinevates komiteedes terve hulk inimesi, kellest ühed kõige tähtsamad on siis Eesti suursaadik NATO-s, proua Küllike Sillaste-Elling ja sõjalises komitees admiral Igor Švede. NFIU on umbes 40 ohvitserist ja allohvitserist koosnev üksus, millest võtavad osa 10 NATO liikmesriigi ohvitserid, allohvitserid ja teenistujad. NFIU ülesanne on koguda kohapeal Eesti kohta informatsiooni ja toetada NATO informatsiooni vajadusi. NFIU liikmed osalevad Kaitseväe üritustes planeerimisraamistikus ja vahendavad NATO informatsiooni, et sellega toetada Kaitseväe juhatajat ja Kaitseväe peastaabi planeerimist. Samamoodi toetab NFIU ka NATO-suunalist informatsioonivahetust, kogudes Eestist informatsiooni ja toetades NATO erinevaid juhtimistasandeid. Igapäevasteks praktilisteks ülesanneteks on valmistada ette võimalikku vägede siirmist, samakõlastada erinevaid plaane või pakkuda olukorra ülevaadet mõlemale poole. See on meie NFIU igapäevane töö. Igapäevase töö tegemiseks on NFIU varustatud NATO andmeedastussüsteemidega, mille kaudu on võimalik saada parem ülevaade, mis konkreetses valdkonnas toimub. Ja lõpetuseks räägiks paarist müüdist, mis ebasõbralikus meedias ringi liikleb. Ja naljaga pooleks, need mõlemad müüdid on ka paraku vastuolulised. Esimene müüt on see, et NATO on agressiivne ja tungib Vene Föderatsiooni piiride lähistele. Kui te vaatate peale NATO eelpositsioneeritud vägedele ja nende vägede tegevusele, siis on ilmne, et tegemist on kaitseotstarbelise asetusega. NATO kaitseb oma liikmesriike ja nende territooriumit. Ja see on see põhiülesanne. Baltikumis, selles regioonis ei ole vägesid, mis kahjustaks teisi riike. Ehk et NATO ei ole kellegi vastu, vaid NATO on oma liitlasriikide poolt. Teine müüt, mis samamoodi ringleb, on see, et NATO ei kaitse. NATO võtab oma põhiülesannet, mis on liikmesriikide kaitse, väga tõsiselt. Selleks on loodud väed ja selleks harjutatakse ka regulaarselt õppustel, kaasates liikmesriikide erinevate tasandite organisatsioone, kiire otsuse langetamise mehhanisme. Tõsi ta on, et 30 riigil kulub otsuseni jõudmiseks veidi rohkem aega kui ühel riigil. Aga kui see otsuseni jõutakse, siis selle otsuse taga seisab lisaks Eesti rahvale veel 700 miljonit inimest. NATO kaitseb oma liikmesriike ja nende territooriume. Eesti ajalugu on meile õpetanud, et kui me soovime oma riiki hoida kaitstuna ja et meie julgeolek oleks kindel ja tagatud nii täna kui homme, siis meil igal ajahetkel peab olema võimalikult palju liitlasi ja häid sõpru. Kohe pärast seda, kui Eesti saavutas taasiseseisvumise 1990. aastate alguses, oli selge, et põhiline tagatis, mis Eesti julgeolekule tänases maailmas saaks olla, on võimalikult kiire liitumine NATO-ga. Loomulikult ei tähendanud see ei siis ega ka täna seda, et me ise ei peaks igapäevaselt töötama omaenda iseseisva kaitsevõime loomise arendamise nimel. Aga karm ajalugu ütles meile, et kui me peaksime üksi jääma või kui me ei hooli oma lähematest liitlastest, siis on meie julgeolek ohus. Seetõttu oli täiesti arusaadav ja mõistetav, et 90. aastatel töötasid nii poliitikud, diplomaadid, meie kaitseväelased selle nimel, et Eesti võimalikult kiiresti liituks NATO-ga. Ja 20 aastat tagasi, 2. veebruaril 2001. aastal loodi ka Eesti NATO ühing just nimelt sellel põhjusel, et aidata kaasa ühiskonnas NATO tutvustamisele, meie kodanikele rääkida sellest, miks on oluline Eesti liitumine NATO-ga ja miks on oluline just nimelt see, et meil oleksid võimalikult head suhted igapäevaselt meie liitlaste ja meie sõpradega demokraatlikus vabas maailmas. Ma arvan, et sama oluline, nagu oli see töö 20 aastat tagasi, on see ka täna.
sest olgem ausad, ega maailm ei ole muutunud selle 20 aastaga, mis Eesti NATO ühing on eksisteerinud, sugugi lihtsamaks, sugugi vähem ohtlikumaks. Et kui me kas või tänagi mõtleme selle peale, millised on väljakutsed meie julgeolekule või meie liitlaste julgeolekule, siis tõele au andes võib öelda, et need on muutunud kahjuks veelgi tõsisemaks. Ohud ei ole mitte ainult kirjeldatavalt teoreetiliste ohtudena, kahjuks me näeme, et näiteks Ukraina vastu peab Venemaa sõda juba 6. aastat. 2008. aastal ründas Venemaa Gruusiat sõjaliselt ainuüksi selle tõttu, et hoida ära Gruusia võimalik liitumine tulevikus NATOga. Samamoodi me näeme, et Venemaa on läbi viinud aastate jooksul väga järjekindlalt sõjalisi õppusi selleks, kuidas võimalusel seada ohtu mõne NATO liikmesriigi julgeolek. Ja selleks, et hoida ära uue sõjalise konflikti tekkimine või üleüldse eeldused selle konflikti tekkimiseks on hästi oluline, et esiteks me ise tajuksime, mida me peaksime kodus tegema selle nimel, et meie enda kaitsetahe, kaitsevalmidus oleks võimalikult kõrge, et me saaksime aru, millised ohud varitsevad ja mida me ise saame teha selleks, et neid ohtusid taandada. Ja samamoodi meil on hästi oluline siis töötada koos NATO liitlastega selleks, et ükskõik kes, on see Venemaa või mõni muu võõrjõud, kes sooviks NATO liitlasi ohustada, et nad seda ei tee teadmises, et iga võimalik rünnak saab hävitava vastulöögi. Eesti NATO ühing on 20 aasta jooksul liitnud endaga üle 200 aktiivse kodaniku erinevatest vanusegruppidest, erinevatelt elualadelt, julgeoleku, kaitse ja välispoliitika professionaalidest kuni õpilasteni. Ja see on just nimelt ühingu üks kõige olulisemaid siis eesmärke, kasvatada meie kodanikes kindlat teadmist ja arusaamist sellest, esiteks, millist rolli NATO ka tänases maailmas mängib, millist rolli ta mängib meie julgeoleku ja kaitsevõime tagamisel. Ja loomulikult on oluline läbi Eesti NATO ühingu ka mõelda nendele uutele ohtudele, mis tänapäevases maailmas on, kuidas nendega nagu paremini hakkama saada. Kindlasti väga oluline ka praegu näiteks meie noortel on mõelda selle peale, et kui me igapäevaselt kasutame sotsiaalmeediat või loeme uudiseid maailmas toimuvast, siis peame seda tegema võimalikult kriitiliselt, sest ka infoväli on kahjuks täna muudetud lahinguväljaks, mille kaudu siis püütakse meie mõtteid, meie arusaamisi, meie seisukohti mõjutada. Ja ka siin on üks tegevusvaldkond, kus kohas ka Eesti NATO ühing on viimasel ajal väga palju panustanud, et aidata kaasa siis sellise meediateadlikkuse kasvatamisel meie noorte seas ennekõike, aga ka näiteks küberturvalisuse teemad, see, et me ise teadlikult oskaksime selles küberruumis käitudes vältida ohtusid, mida võivad kasutada need, kes tahavad meie ühiskondi lõhkuda ja meie turvalisust seada kahtluse alla. Kindlasti on väga oluline aspekt ka Eesti NATO ühingu tegevuses koostöö meie heade sõprade, liitlastega, liitlasorganisatsioonidega, sellepärast Eesti NATO ühing ju on üks osa rahvusvahelisest organisatsioonide võrgustikust, mis siis aitab kaasa nende kodanike kaasamisel samade mõtete, ideede ja eesmärkide elluviimisel kõigis NATO liikmesriikides ja mitte ainult NATO liikmesriikides, ka meie heade partnerite, sõprade seas, kes võib-olla täna kas veel ei kuulu või ei kuulu lihtsalt NATO liikmeks, aga kes jagavad meiega täpselt samu väärtusi ja ka eesmärke. Ja ma arvan, et Eesti NATO ühing on teinud ka väga tänuväärset tööd näiteks Vene noorte suunal kaasamaks neid, ja ma pean silmas just nimelt Venemaa üliõpilasi näiteks, kes on aastaid osalenud siis Eesti NATO ühingu korraldatud Balti-Vene noorte foorumitel, mille keskmeks on just arutelud kaasaja julgeolekualaste väljakutsete üle, selle üle, millist rolli mängib NATO
ka võib-olla Vene noortele andmaks seda teadmist, et NATO on kaitseorganisatsioon, kaitseallianss, siis liitlaste organisatsioon, kes tegelikult jagab väärtusi demokraatiast, vabadusest, turumajandusest, nendest õigusriigi põhimõtetest, mis tegelikult peaksid üldse ära hoidma sõjalisi konflikte riikide vahel. Ja ma arvan, et see on kindlasti aidanud kaasa ka selle teineteise mõistmise parandamisele just nimelt noorte seas, sest eks sellisest avatud debatist ka erinevate küsimuste tõstatamisest ja neile vastuse saamisest kujuneb ju meil paremini ühine arusaam sellest, millises maailmas me koos elame ja millised väljakutsed meil on. Kindlasti on äärmiselt oluline ka täna meil Eestis ikkagi tajuda, et maailma selline kiire muutumine ja me elame väga suurte muutuste keskel, kus korraga on esil väga palju probleeme, alates tõesti praeguse hetke koroonapandeemiast kuni siis kliimamuutusteni näiteks, mis ka mõjutavad mitte ainult meie eluolu, vaid ka riikide vahelisi julgeoleku küsimusi ja rääkimata siis sellest, et ka reaalsed sõjalised ohud on mitte väga kaugel ka meie piiridest, mistõttu pole sugugi vähetähtis, nii nagu see 20 aastat tagasi ajal, kui Eesti asus alles liituma NATOga ja täna, kui me tähistame siis Eesti NATO ühingu 20. aastapäeva, et väljakutsete hulk tegelikult on täna isegi palju suurem kui 20 aastat tagasi. On Eestis sageli öeldud viimastel aastatel, et me ei ole kunagi nii hästi kaitstud kui täna. See on tõsi, sest tõesti Eesti on loonud viimase 30 aastaga, kui me oleme taas vabad olnud, väga tugeva, väga arvestatava iseseisva kaitsevõime ja loomulikult alates 2004. aastast on teiseks väga keskseks julgeoleku tagatiseks Eestile olnud siis meie liikmelisus NATOs. Need on kaks põhisammast, millele me kindlasti peame ka edaspidi toetuma ja tegema ka oma sisemistes aruteludes kodus kõik, et me jagaksime seda ühismeelt. Avaliku arvamuse küsitlused näitavad, et siin on Eesti rahva toetus väga selge ja ühene, mitte ainult täna, vaid läbi kõigi nende aastate, kui Eesti on kuulunud NATOsse. Ja ma usun, et Eesti NATO ühing on ka päris palju kaasa aidanud sellele, et teadlikkus nii noorte seas kui ka kõigi nende hulgas, kes tahavad panustada ühel või teisel viisil Eesti kaitsevõimesse, kaitsetahtesse, et seda on meie ühing aidanud ja aitab loomulikult ka järgnevatel aastatel. Kellel on tekkinud huvi Eesti NATO ühingu tegevuse vastu, soovib aktiivsemalt panustada meie tegevusse, võtke ühendust, te olete kõik oodatud. See sõda, mida mina teile täna tutvustan, ei purusta, ei tapa, ei hävita, ei annekteeri, aga ometi on see kogu aeg meie ümber, meie seas, iga minut, iga sekund üle maakera. Selle sõja nimi on infosõda. Infosõda on üks osa moodsast sõjapidamisest. Sõjast, mis väga harva kasutab rasket soomust, lahinglennukeid, aga ometi muutub selle pidamine aina intensiivsemaks ja ka tulemuslikumaks. Infosõja elemendid on need, mida te tegelikult iga päev iseenda ümber näete. Infosõja element on lugu, jutustus, rituaal, sümbolid, aga ka vaikus. Infosõja eesmärk on tegeleda teie mõistuse, arusaamade, tõekspidamiste, väärtushinnangutega, kõige laiemas plaanis identiteediga. Ja kui vastane tahab meid rünnata, siis alati ja eeskätt ründab ta identiteeti. No näiteks, kindlasti on eestlaste identiteedi osa laulupidu. Mäletate, kui suureks vaidluseks läks
Paar aastat tagasi, kui tehti ettepanekuid, et Eesti laulupeol võiks kõlada ka venekeelsed laulud. Sellest nii suur poleemika tekkis, näitab, kui armas ja kui meie ajudesse sööbinud on eestlaste jaoks laulupidu. Pange alati tähele asjaolu, et me kõik oleme mõjutatavad. Meid mõjutavad sõbrad, meid mõjutavad reklaamid, meid mõjutab õpetaja, meid mõjutab sotsiaalmeedia ja seal nähtavad videod, meemid, tekstid. Kui keegi väidab, et teda ei saa mõjutada, siis ta valetab. Me oleme kõik mõjutatavad, sünnist alates. See sõltub paljuski inimese hariduslikust, sotsiaalsest, majanduslikust taustast. Mis tähendab, et mõjutaja jaoks on sihtgrupp väga-väga oluline. Sihtgrupi õige valik. Mitte kunagi ei saa öelda, et mõjutame eestlaste identiteeti. Keskmist eestlast ei ole olemas. Infosõja pidajad, suuremalt jaolt on need riigid, aga kahtlemata ka Riigikogu erakonnad, ka mitte Riigikokku kuuluvad erakonnad, ettevõtjad, ettevõtted, kõigil on mingisugused huvid, mida nad esindavad ja milliseid eesmärke soovivad saavutada. Kuidas valitakse sihtgruppi? Sihtgrupi valikuks peab väga hästi tundma selle kultuurilisi, sotsiaalseid, majanduslikke tõekspidamisi, maailmapilti. Peab tundma, sest vastasel korral on see raisku läinud operatsioon, mõjutamiskatse. Alles seejärel, kui sihtgruppi on väga täpselt tundma õpitud, saab hakata nende poole pöörduma neid sõnumitega, lugude ja jutustustega üle ujutama. Enne seda ei ole mõtet üldse raha kulutada. Millised võivad sihtgrupid olla? Ka teie klassis on väga erinevaid inimesi koos. Poisid, tüdrukud, kellel on õed-vennad, üksikud lapsed, samamoodi poiste puhul, mõelge oma vanemate peale, isad, emad, millist tööd nad teevad, ehk väga kitsalt määratletakse sihtgrupid, sest see sõnum, mis kõnetab praegu mind või teid, ei pruugi absoluutselt kõnetada ja ei kõnetagi teie ema või isa või vanaema või vanaisa. Seetõttu on sihtgrupi valik erakordselt oluline. Sama oluline on juba eos panna täpselt paika eesmärk, mida te soovite saavutada. Jättes konkreetsed riiginimed nimetamata, siis paljuski on suurriikide eesmärgid oma soovide, tahtmiste, identiteedi, tõekspidamiste, majanduslikus plaanis oma kaupade pealesurumine ja kaupade mahamüümine, eks ole. Suurriigid on alati väga efektiivsed, intensiivsed ja järjepidevad. Rõhk peaks olema sõnal järjepidevus, infosõja pidajad, sest eeskätt riikidel on huvid, mis aitavad kaasa ka nende elanike, kodanike heaolule ja maailmas toimetulekule. Seetõttu on riigid need, kes kõige süsteemsemalt ja kõige loomingulisemalt suudavad ja soovivad infosõdu pidada. Ma toon teile ühe hästi lihtsa näite, mis iseloomustab sellist leebemat sorti infosõja elementi. Paar aastat tagasi sai president Kersti Kaljulaid 50-aastaseks ja Vene Föderatsiooni suursaatkond Tallinnas saatis president Kaljulaidile Krimmis toodetud veini koos tervitustekstiga. Kommikarbi ja Krimmis toodetud veini. President võttis vastu kaardi, võttis vastu kommikarbi, aga saatis omapoolse kaastekstiga tagasi Krimmis kasvatatud viinamarjadest toodetud veini, sellepärast et selleks ajaks oli Vene Föderatsioon Krimmi okupeerinud ja tunnistanud rahvusvahelise õiguse vastaselt enda omaks. Ja okupeeritud territooriumi veini ei võtnud president vastu. See, mida Vene suursaatkond tegi president Kaljulaidiga, võib sama hästi juhtuda ka sinuga. Jah, sina ei saa mitte kunagi suursaatkonnast pudelit veini ega isegi mitte poolt liitrit limonaadi, aga sinu ajusid võidakse puuderdada
väga palju peenemalt, meemide ja videode abil, naeruvääristades Eesti riiki, Eesti kaitsevõimet, Eesti peaministrit, Eesti kooli näiteks. Väga oluline element ongi naeruvääristamine. Kui te märkate, et kusagil mõne teema puhul, mis on väga tundlik niigi, tekib suur tüli, poleemika ja mitmeti mõistetavused, siis ärge arvake, et see ilmtingimata on tekkinud sellepärast, et inimestel ongi nii väga erinevad, kurjad, vastandlikud arvamused. Inforuumis käib kogu aeg mõjutustegevus. See mõjutustegevus tihtipeale on nii varjatud, et te isegi ei oska arvata, et isik, kes kusagil kommenteerib, midagi arvab, võib-olla kedagi solvab, ei tee seda omast initsiatiivist või lihtsalt sellepärast, et ta on kasulik idioot. Alati on võimalus, et ta ei ole sugugi punkt 1 idioot ja punkt 2 kasulik meie inimeste tegevust kajastama. Kõige olulisem, mis te sotsiaalmeedias ringi liikudes saate teha, on iseendalt küsida, kui te näete väga-väga emotsionaalset meemi või videot või teksti, mis kedagi või midagi ründab või vastupidi ülivõrretes kiidab. Miks see isik just praegu just sellist infot levitab? Kas selle info levitaja on vastava teema asjatundja või ütleme lihtsalt öeldes targutab? Ehk olge kriitilised, olge igasuguse teksti suhtes kriitilised. Infosõda on märkide sõda. No, ma toon teile näiteks selle vapi. See on märk, see on sümbol. Te saate kohe aru, et see on Eesti vapi fragment. Märk on näiteks Georgi lind, kuulus oranž-must lindike, mida paar korda aastas vene rahvusest inimesed kannavad ja sellega lehvitavad. Võib-olla maailma kõige kuulsamad märgid on erinevad kaubamärgid. Teile ei pea kirjutama ette Nike või Adidase firma nime sõnadega. Te tunnete selle märgi alati ära. Peas tekib seos ja te teate, et see on see tootja. Lipud on väga olulised sümbolid ja märgid. Samamoodi, teil ei pea kirjutama Eesti trikoloori või USA tähelipu alla, et see on selle riigi lipp. Te tunnete selle ära, sest see on teie silme eest nii palju kordi läbi käinud. See tekitab teist teatud tundeid, teadmisi, seoseid. Näete Coca-Cola sümbolit ja te teate enam-vähem, mis maitse sel on. Ehk märkide, sümbolite ja rituaalide mõte on tekitada assotsiatsioone, tundeid, soovitavalt äriettevõtte puhul mõistagi positiivseid, et te selle kauba ära ostaksite. Riigi puhul seoseid tema tugevusest, tema võimsusest, usaldusväärsusest. Oluline on teada, et vastane ründab eeskätt just teie mõistust ja tundeid, teie kõige armsamaid sümboleid ja tõekspidamisi, sest neid on vaja muuta. Kui teie arvate, et Eesti on väärt kaitsmist, et Eesti eluviis peaks säilima, edasi arenema, teile meeldib siin elada, te peate seda maalappi kalliks, siis vastase eesmärk on vastupidi, sisendada teisse teadmine ja tunne, emotsioon, et see maalapp siin 45 000 ruutkilomeetrit on mõttetu, kole, vaene ja absoluutselt ei ole põhjust seda kaitsta, vaid vastupidi, esimesel võimalusel paadiga üle mere. See ongi riiklike infosõdade eesmärk õõnestada vastaseks või sihtriigiks võetud maade elanikkonna moraali ja enesekindlust. Sest mõelge ise selle peale. Kui te ei usu, et me suudaksime oma vastasele vastupanu osutada, te isegi ise ei soovi vastupanu osutada, siis on täiesti selge, et me kaotame. Aga kui te usute nagu vabadussõtta läinud poisid ja tüdrukud, et suurele Nõukogude Venemaale, toona siis Nõukogude Venemaale, on võimalik vastu seista ja teda võita. Ja see usk on nii tugev, siis teda ka on võimalik võita. Praeguse aja sõjapidamine on lihtsalt soode ja rabade vahelt kolinud kübermaailma ja internetti. Aga meetodid on
suhteliselt sarnased. Levitatakse kuulujutte, tekitatakse valeinfot igal võimalikul tasemel. Lihtsalt levitatakse pooltõdesid. Pange tähele, et suur osa infost, mis liigitatakse valeinfoks, on faktide plaanis tegelikult tõsi, aga küsimus on selle tõlgendamises. Tõlgendustest algabki see, mis teie mõistust mõjutab. Infosõda on erakordselt loominguline viis nii ennast kaitsta, vastast rünnata kui ellu jääda. Tänan tähelepanu eest. Kas sa soovid võita tasuta reisi Brüsselisse, sealjuures külastusega NATO peakorterisse? Selle jaoks tuleb mängida sul Natoonia mängu. See mäng on saadaval 2 variandina. Üks on lõbus seltskondlik kaardimäng ning teine on online-mänguna. Kaardimänguga saad välja selgitada oma seltskonna parimad. Näiteks, kas sa tead, kus asub NATO peakorter? A. Brüsselis, B. Washingtonis, C. Londonis või D. Strasbourgis. Aastal 2014 korraldas Eesti NATO ühing loomekonkurssi NATO mäng. Selle eesmärgiks oli leida parim NATO teemaline õppevahend ning konkursi auhinnaks oli reis NATO peakorterisse Brüsselis. Me tahtsime sõpradega reisi võita ning me osalesime konkursil Natoonia mänguga ning meie mäng osutus parimaks. Kaardimäng on mõeldud 3–6 mängijale. Mängu alguses on igal mängijal 4 erinevat teemakaarti. Mängu võitmiseks tuleb kokku koguda 7 teemakaarti, mille sa pead ära võtma teistelt mängijatelt. Kui on sinu kord, pöörad sa mänguplatsi kaardilt 1 kaardi ümber. Kui kaardiks on NATO, küsitakse sinu käest NATO teemaline küsimus. Kui sa vastad õigesti, siis sa saad auhinnaks strateegiakaardi, mis jääb sinu ette. Järgmine mängija võtab samuti mänguplatsilt kaardi. Kui kaardiks on konflikt, siis see annab mängijale õiguse teistelt mängijatelt teemakaarte endale saada. Näiteks, kui minul on puudu pealinna teemakaart ja ma soovin seda teiselt mängijalt endale saada, siis tema peab minult küsima NATO liikmesriigi kohta infot. Ehk siis, antud juhul, mis on Portugali pealinn. Kui ma vastan selle õigesti, siis ma saan teise mängija teemakaardi endale. Mängulaual on peidetud ka 2 miini. Selleks on sõjakoldekaart. Mängija, kes selle valib, peab loovutama 1 oma teemakaardidest teisele mängijale. Antud juhul ma peaksin loovutama kaardi, kuid kuna mul on strateegiakaart, mis kaitseb mind, siis ma saan selle ära kasutada ning kõik mu teemakaardid jäävad mulle alles. Kaardimängust kõik, nüüd vaatame, kuidas mängida online-mängu. Iga aasta selgitame me välja parimad Natoonia mängud maailmas. Selle jaoks korraldame online-mängu maailmameistrivõistlused, kus võid osaleda ka sina ja su sõbrad ning parimad mängijad lennutatakse Brüsselisse NATO peakorterisse. Mängu loojana ma olen näinud, et maailmameistriks võib tulla igaüks, aga veel täna ei peagi see NATO kohta kõike teadma ja harjutamine teeb meistriks. Seega näeme lahinguväljal.